Good day my friends, how are you today? أهلا وسهلا فيكم بحلقة جديدة. اليوم رح نبلش حلقتنا بأغنية. بتقول الأغنية Where is it؟ هي سؤال، وين؟ عم بسأل عن أغراض وين مكانهم. إذا أنا بدي أسأل عن المكان بستخدم الكلمة where. Where، where يعني أين. Where، where is it؟ Where is my hand? Where are my eyes? Where is my mouth? تعالوا نشوف الأغنية شو بتقول. Where is the monkey? وين القرد؟ Where is it? Where is it? It is under the tree. تحت الشجرة. Under، under تحت. It is in the box. In بقلب الصندوق. It is on the chair. On على الكرسي. فإذا under تحت، under تحت، on، under، on، in، in يعني بقلبها. Under، on، in. Where is the line? Where is it? Where is it? وين الخط؟ It is under the red word. هو تحت الكلمة الحمراء. هلأ رح نشوفها بالفيديو. Under، under. Where is the dog? وين الكلب؟ Where is it? Where is it? وين الكلب؟ It is inside the room. بقلب الغرفة. It is outside the house. يعني بالخارج، بخارج المنزل. It is in the park. بقلب وين؟ المنتزه. فإذا inside جوا، outside برا، اخدينهم من قبل. In the park. Where is the stapler? Where is it? Where is it? It is on the paper, under the book, in the pencil case. Where is the circle? Where is it? Where is it? It is around the yellow box. إذا أصدقائي عم نتعلم كلمات أخذناهم من قبل، شوفون كتبتهم أنا كمان على اللوح. بيقولوا لنا وين المكان. إذا أنا سألت where، هودي الكلمات بيجاوبوني وين المكان. In، on، under، around حول، inside، outside. شو رأيكم هلأ نتوقف شوي ونروح نحضر الفيديو ونسمع ال song مع بعض؟ Are you ready? I will be back. Where is the monkey? Where is it? Where is it? Where is the monkey? Where is it? It is under the tree. It is in the box. It is on the chair. Where is the stapler? Where is it? Where is it? Where is the stapler? Where is it? It is on the paper. It is under the book. It is in the pencil case. Where is the circle? Where is it? Where is it? Where is the circle? Where is it? It is around the yellow box. Where is the line? Where is it? Where is it? Where is the line? Where is it? It is under the red word. Where is the dog? Where is it? Where is it? Where is the dog? Where is it? It is inside the room. It is outside the house. It is in the park. وهلا أصدقائي في عنا بعض التمارين يلي لازم نحلهم مع بعض. تعالوا نشوف أول تمرين شو بيقول. Answer the following questions. في عنا أسئلة عن النص. تتذكروا النص؟ عن ال firefighter، عن ال nurse. تعالوا نشوف شو هن الأسئلة. بدنا نجاوبهم ومن بعدها رح نحضر النص مع بعض، نحضر الفيديو عن النص وبدي تشوفوا إذا أجوبتكم صح وأجوبتي صح. أول سؤال، Who were the guests in grade 2؟ مين كانوا الضيوف بالصف الثاني؟ مين إجا مع Miss سلمى؟ مين جاوب؟ The guests were. مين كانوا ضيوف؟ The guests were the nurse and the firefighter. كانوا رجل الإطفاء والممرضة. They were the nurse and the firefighter. تاني سؤال، Who saves people from fire؟ مين بينقذ العالم من الحريق؟ The fire fighter. The firefighter The firefighter saves people from fire. منكمل. Who helps patients get better؟ مين بيساعد المرضى يتحسنوا؟ Firefighter. The nurse. Very good. The nurse helps بتساعد patients get better. وآخر سؤال، Who will have lunch at the fire station؟ مين رح ياكل مع ال firefighters؟ Grade 2 students. Grade 2 students. Will have lunch at the fire station. فإذا مين كانوا ضيوف بالصف؟ Who were the guests? The guests were the nurse and the firefighter. Who saves people from fire? مين بينقذ العالم من الحريق؟ The nurse or the firefighter? The firefighter saves people from fire. Who helps patients get better? مين بيساعد المرضى يتحسنوا؟ The nurse ممرضة helps patients get better. Who will have lunch at the fire station? مين رح ياكل بال fire station بمركز الإطفاء؟ وعدتهم Miss سلمى لمين؟ ل grade 2 students. They will have lunch at the fire station. هلا بننتقل مع بعض لتاني تمرين. Fill in the blank with the correct word. محل الفراغ بدنا نحط الكلمة المناسبة. أول جملة، The students knew the nurse from her. التلاميذ عرفوا الممرضة من خلال شو عرفوها إنه ممرضة؟ من خلال ثيابها أو الزي تبعها. From her uniform. فإذا the students knew the nurse from her uniform. هلا the firefighter works in the، وين بيشتغل ال firefighter؟ He works in the fire station. Fire station. أخذنا هيدي الكلمة وقلنا هون TION بنقلها شن. Station. Fire station. Firefighters people from fire. شو بيعملوا ال firefighters؟ بينقذوا العالم. شو يعني ينقذ؟ Save. Firefighters save. قول أنا save أو saves؟ تعالوا نفكر. Save or saves؟ شو في قبلها؟ Firefighters plural جمع، يعني they، في يحط محلها they، مش he أو she، they. They save مش they saves. لو كانت he one firefighter كانت قلت saves. ننتقل number 4. Firefighters slide down the، لما يجيهم اتصال انه في حريق بينزلوا على شو؟ Fire pole. على fire pole. Firefighters slide down the fire pole. على عمود يلي بيكون بمركز الإطفاء، عمود الإطفاء. هلا they، عم نحكي عن ال firefighters، they on their fire and rush to the rush to out fires. هلا من بعد ما يجيهم fire call يعرفوا انه هن لازم يروحوا، شو بيعملوا؟ لا لوين بيطلعوا؟ على ال fire. قلنا نحن سيارة الإطفاء شو بقلها أنا؟ Fire truck. They on their fire truck. They شو؟ شو يعني يركبوا بال English؟ قلت لكم إياها قبل شوي. 3 letters. ج ج. روى انتو they get on their fire trucks، يعني بيطلعوا على ال fire trucks تبعهم. نحن قريناها قبل، شفناها بالنص، their fire truck or their fire trucks and rush to. شو يعني طفي؟ أخذناها بال puzzle، put out fires. فإذا they get on their fire trucks and rush to put out fires. هودي ال fire fighters. فإذا أصدقائي نحن عنا nurse وعنا firefighter. The nurse helps patients get better. The firefighter saves people from fire. تعالوا رح نكتب مع بعض على اللوح كل حدا من هيدي هودي الشخصيتين شو بيعمل. إذا أنا بدي بلش بال nurse. The nurse شو بتعمل ال nurse؟ بدي اكتب هون شو بتعمل. Nurse she takes care of sick people. تهتم بالأشخاص المريضين. وين بتشتغل؟ She works in the fire station. لا، ممرضة بتشتغل بال fire station. She works in the hospital، بالمستشفى. She works in the hospital. بينما إذا بدي أحكي بالميلة الثانية عن the firefighter، firefighter شو بيعمل؟ Takes care of sick people؟ لا، مختلف. He or she saves people from fire. بينقذ العالم من الحريق. وين بيشتغل firefighter؟ بيشتغل بال fire station. Works in the fire station. فإذا شفتوا الفرق أصدقائي؟ هيدي ال nurse وهيدا ال fire fighter. ال nurse بتهتم بالأشخاص المريضين، شو بقول لهم؟ Patients. She works in the hospital or he works in the hospital. إذا كان ممرض. The firefighter saves people from fire, works in the fire station. هلأ إذا أنا عملت circle كبيرة على ال nurse و circle كبيرة على ال fire fighter، وبدي أحط أنا بالنص القاسم المشترك بين ال nurse وال fire fighter. نحن شفنا إنه في difference، في فرق. هون حطيت ال difference، هون شو بتعمل nurse، هون شو بيعمل fire fighter. بالنص بدي احط انا القاسم المشترك، the similarity. فكروا معي اصدقائي، هي بتهتم بالمرضى وهو بينقذ العالم من الحريق، بس اثنيناتهم شو بيعملوا؟ They help people. مش اثنيناتهم عم بيساعدوا العالم؟ كل واحد بيساعده بطريقة مختلفة، بس اثنيناتهم they help people، بيساعدوا العالم. هيدا قاسم مشترك بيناتهم. مش بس هيك، اثنيناتهم بيشتغلوا بجهد، they work hard، بيشتغلوا أو بيعملوا بجهد. إذا أصدقائي أنا استخدمت هيدا ال diagram، Venn diagram، لحتى فرجيكم الفرق بين ال nurse وال fire fighter والقاسم المشترك أو الاثنين القاسمين بين ال nurse وال fire fighter. اثنيناتهم بيساعدوا العالم وبيشتغلوا بجهد، بينما كل واحد منهم أو وحدة منهم بتساعد العالم بطريقة مختلفة، وكل وحدة أو واحد منهم بيشتغل بمحل. ما تنسون حطون على الدفتر، اعملوا two circles كبار واعملوا مثل ما أنا عملت، وأنا برجع لكم بعد شوي. Put out. Get on. Helmets. Rubber boots. هلا أصدقائي، تعالوا نتذكر مع بعض بعض المهن حكينا عنهم، عن أشخاص بيساعدونا، people who can help us. مثل عنا teacher، المعلمة أو المعلم، عندي كمان classroom assistant، مساعدة المعلمة، في عندي bus or taxi driver، فإذا سائق الباص أو التاكسي، في عندي nurse الممرضة، وفي عندي الدكتور الطبيب، dentist طبيب الأسنان، وآخر شي عندي speech therapist. ال speech therapist هي أو هو شخص يلي بيساعدنا بالنطق، إذا عنا مشكلة بالنطق، بعض الكلمات ما بنعرف نلفظهم أو الأحرف، بتساعدنا أو بيساعدنا ال speech therapist. فإذا هودي هن بعض المهن يلي تعلمناهم. هلأ رح أكتب أنا على اللوح، انتبهوا منيح. When I grow up، لما أنا رح أكبر أو أنت تكبر أو أنت تكبري، I will be، أنا رح صير. نقو أنت شو رح تصير أو أنت شو رح تصيري. أنا لما كنت صغيرة كنت أقول إنه أنا رح صير a teacher، معلمة. فإذا when I grow up I will be a teacher. هيدي أول وحدة. تاني وحدة، when I grow up I will be، شو في يقول؟ شو معي هون؟ Speech therapist، يعني بعالج إذا الناس اللي عندهم مشكلة بالنطق. Speech therapist، فيكم تكتبوها إذا أنتم بتحبوا هيدي المهنة. I will be a speech therapist. هلأ في حط كمان من بعد speech therapist، إذا بتحبوا تكونوا من الشرطة، رجل شرطة، بتقول policeman. I will be a policeman. طلعوا كيف؟ استخدم اللون الثاني. I will be a policeman، يعني رجل شرطة. هيدي إذا كنتوا بتحبوا تكونوا بوليس. فيكن تكونوا مثلي teacher، بنحط I will be a teacher. مثل ما حطينا فوق. أو إذا أنتوا بتحبوا بحط teacher assistant أو classroom assistant، يعني مساعدة المعلمة، مساعدة بقلب الصف. بحط هون classroom assistant. هيدا ال card. وفينا نكمل أنا وياكم بعد classroom assistant، بقول I will be a bus driver or a taxi driver، إذا بتحبوا تقودوا الباص أو التاكسي. I will be a nurse. I will be a doctor. مين بحب يكون طبيب أو طبيبة؟ I will be a dentist. انتو بتنقوا المهنة يلي بتحبوها واكتبوها عندكم على الدفتر. حطوا when I grow up I will be، حطوا المهنة يلي انتو بتحبوها وصوروها وابعتوا لي اياها على الفيسبوك على صفحتنا. هلا قبل ما نختم حلقتنا في عنا قصة كتير حلوة بدنا نقراها. تعالوا نشوف شو عنوان القصة. قصتنا عنوانها Peppa's Busy Day. Peppa's Busy Day. وبيبا مثل ما انتم شايفين عندها هون ساعة، هيدي الساعة بتستخدمها حتى تعرف الوقت. Peppa is a pig. It's 7 o'clock. كيف بعرف إنه الساعة 7؟ بجيب الإيد القصيرة بحطها على 7 والإيد الطويلة بحطها على 12. صارت 7 o'clock. At 7 o'clock in the morning, Peppa wakes up. تستيقظ بيبا. Time to get up, George, cries Peppa. بتوعي جورج. هلا it's 8 o'clock. بحطها على 8. At 8 o'clock, Peppa has breakfast. تتناول الفطور تبعها. Yummy, says Peppa. Can I have some more please? وبتسأل من إما تعطيها بعد أكتر. فإذا 8 o'clock. هلا it's 9 o'clock. بحط أنا short hand على 9 والإيد الطويلة على 12. At 9 o'clock Peppa and George go to play group. بيروحوا تيلعبوا مع بعض، طلعوا عم يلعبوا مع بعض وعم يرسموا. Dinosaur says George. شو رسم؟ رسم جورج ديناصور، بس هو سماه dinosaur. وآخر شي لليوم هو الساعة 12. It's 12 o'clock. وين هن؟ بال school. بقرب ال short hand على 12 وال long كمان على 12 وال tall hand على 12. الساعة 12. At 12 o'clock Madame Gazelle takes everyone for a picnic lunch. I love picnics says Peppa. فإذا لوين راحوا؟ راحوا على البيكنيك وكانوا عم ياكلوا هونيك مع بعض. Where's Peppa and George? This is Peppa and George. هون الساعة 12. فإذا أصدقائي أنا رح وقف هون، بس انتبهوا إذا بدي أقول أنا it's 1 o'clock بحط أنا short hand على ال1 والإيد الطويلة بحطها على 12. 2 o'clock، 3 o'clock، 4 o'clock، 5 o'clock، 6 o'clock، 7، 8، 9، 10، 11، 12 o'clock. الحلقة المقبلة رح نكمل القصة ونشوف من بعد 12 o'clock شو رح تعمل بيبا. هلا أصدقائي أنا بدي ودعكم، خلص وقتنا. لما تكتبوا أنتم شو بدكم تصيروا لما تكبروا، When I grow up I will be، اكتبوها وصوروها وابعتوها على صفحتنا بالفيسبوك. ما تنسوا www.facebook.com/مدرستي SAT7 Kids. أنا هلا بودعكم، بشوفكم بالحلقة المقبلة. Bye bye. Where is the monkey? Where is it? Where is it? Where is the monkey? Where is it? It is under the tree. It is in the box. It is on the chair. Where is the stapler? Where is it? Where is it? Where is the stapler? Where is it? It is on the paper. It is under the book. It is in the pencil case. Where is the circle? Where is it? Where is it? Where is the circle? Where is it? It is around the yellow box. Where is the line? Where is it? Where is it? Where is the line? Where is it? It is under the red word. Where is the dog? Where is it? Where is it? Where is the dog? Where is it? It is inside the room. It is outside the house. It is in the park.